Bonjour zot tout, nou lé la zordi dan Kozman Gramoun. Nou va parlé zordi su le fraz ral lo kèr. Alor, kosa i vé dir ral lo kèr ? Bin, ral lo kèr, sé kan ou oi out kamarad néna in afèr, bin, ou poz aou la késtion, kosa, koman li la fé pou gingn sa ? É sirtou, i fé mal aou ke li néna. Ou prétan pa ke li, li néna sa, é ou, ou la poin. Mèm ke ou na lé moiyin pou ashté, ou voudré pa ke li néna sé zafèr la. Sé pou sa ki di, in moun i ral lo kèr dési out travay, i ral lo kèr si out manièr fèr, i ral lo kèr de fason ke ou tonm ba, ke ou réisi pa dan out vi. Ral lo kèr, sé in mové zafèr. Bann gramoun lontan té di, défoi, i fo kashèt sak ou néna, pa montré, pangar demoun i ral lo kèr dési. Dans Kozman Gramoun, on va penser aussi à nos amis qui ne comprennent pas le créole réunionnais. Ral lo kèr, ral lo kèr, ce qui veut dire tout simplement en français, être jaloux du bien d'une personne, se poser des questions, comment ça se fait que cette personne puisse acheter telle ou telle chose, et surtout souhaiter du mal à la personne qui est en face de soi.